wasewase o Nikoi. Sa mai karua ni yabaki qo, sa mai vakasikori rawa e dua na kena italatala qase. Sa cavuta sara tu ga na tiko ni lotu Wesele na kerei ni vosoti ni balavu vakalailai ka nuitaki. Sa na tiko qo na ose ni veikidavaki ka rogo tiko. Sa na tiko qo keitou sa na qai kila ni sa wasewase. Ena veika ena nona gauna ga na Kalou, ka sa qai vakatora me vaka kina ena siga sa edaidai. Dou sa na masu. Kemuni sa na Kalou, Kalou ni sa tiko vei keimami ena siga edaidai. Ni sa rogoca na veika kece keimami sa tekivu qaravi kemuni kina mai na kena itekivu. Ko ni sa tiko ena gauna oqo, ko ni na tiko me yacova na icavacava. Ka ko ni na tiko me yacova na icavacava ni neimami bula. Ni vosa tale mai vei keimami. Vakavoqataka vei keimami na domomuni. Me keimami kunea vakacegu kina. Me keimami rogoci kemuni na Kalou. Maroroya na inananaki. Vaka keimami tiko kina edaidai. Keimami sa masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Sa vakalevu na turaga na italatala qase, sa dabe na nomuni serau, sa na ikava tiko ni nodra ilesilesi ko italatala qase, koya sara mai dabe kina qoka ena soso vakaturaga ni koi. Ka vica tu ni sa vo tale tu yani e vica na yabaki ki liu. Ia, au sega ni vakaberataka ni veigauna eda vakayacori kina vei ira na cakacaka ni veivakatikori me vaka e vakayacori edaidai. Ena lesu tiko na nodra vakanananu, ena lesu tiko na nodra raica e tekitekivu ni lakolako. Tekitekivu ni nodra rogoca na kaci ni Kalou vei ira. Na lomagani ni nodra vuvale vakaitalatala. Ra talatala na nodra itubutubu. Eda vakabauta sa tekivu tale ga mai kea na nodra rogoca tu mai vakamalua na veika kece. Au vakabauta tale tu ga ni gauna macawa oqo ena lesu tiko na nodra rai. Na domo oya, domo ka vakadeitaka vei ira. Gaunisala ni liu, na noqu ilakolako ni bula. Sa kaci oti kina vei au na iVakabula Jisu Karisito. Au nuitaka tale ga ni na nodrau sa mai sota vata kei na Radini Talatala. Na nodrau sota kina sa tiko tale ga mai vei Radini Talatala Qase. Na vakanananu ni rau na mai kauta vata na ilakolako oqo me yacova ni tawasei keda na mate. Ia, eda vakavinavinaka tiko kina ni rau mai vakuria na nodrau itavi vakaveiqaravi ena iwasewase ko Makoi. Na noda lesoni na ka tekivutaki na noda lesoni ena Domo ni Katikati, ena Same 8. Same 8 e dua na same e mai rai lesu tiko kina o koya na daunisame ki na italanoa ni nona veivakatikori na Kalou ki na bula. Italanoa ni matai ni were, italanoa ni matai ni veibuli. Ka koto kina na ituvatuva vakalou ena nona tuvana vakavinaka, yalana na kena iyaloyalo, va na kena veiuciwai, tiko i loma na vanua me kana kina, tiko tale ga i loma na vanua me kakua ni tara yani, e dua na were vakaituvatuva na nona were na Kalou, o koya ka tekivu taumada kina me vakatikora na tamata, tamata so yani. Ena ivola ni daunisame, sa mai via vakuria me vakadeitaka sara ki vei ira na Isireli ni veivakatikori ya, e kena ibalebale tale tiko ga na veika sa mai vakaraitaka tiko na daunisame. O koya, ena taro ka taroga tiko na cava sara mada na tamata. Mo ni nanumi koya kina, mo ni nanumi ni tamata, mo ni dau talevi koya kina. Mo ni sa buli koya me Vaqo na kena irairai. Lailai sobu mai na agilosi, e watikuri ka, me kakua ni na mani yaco sara yani na irairai ni agilosi se na ivalavala vaka oya, ka biuta na tamata na Kalou oqo me dabe i kea. Sa qai yaco na nona icavacava i cake, na boundary koya toka mai cake. Sa qai biuta na boundary i ra na Kalou. Na boundary i ra, o na kakua ni ko laki lako sara me tavaya ni vaka na manumanu. Mai na maliwa ga ya. Maliwa ga ni agilosi. Sa qai tiko yani na Kalou. Tamata me toka ga mai ruku ga ni vanua ya. Ka toka e loma oqo, me na kakua sara ni na laki tamusuka yani, laki vaka na manumanu. E toka sara toka ena dina ni lesoni ko kemuni na turaga kei na marama. Na dredre ni ka e yaco tu ena bula ni vuravura oqo. Ni gauna ga sa na tekivu me yavavala kina na tamata, e sa via lako sivita na nona iyalayala. O sa lai tekivu sivia. Gauna ga sa na tekivu kina na nona vakila na dredre. Kena gauna ga sa na siro sobu kina ko na nona iyalayala i ra. Sa na yaco tale ga na dredre. Sa viavia, vaka iratou na dau tiko i tuba. E vei, vakadavora sara toka na daunisame na iyalayala me dabe kina, ka sara yani na tamata. Se cava na nodra itutu vakaturaga vakavanua, se cava na nodra itutu vakalotu, ena vanua eda vakadabe kina. Ena vanua eda vakadabe kina, eda vakadabe sara toka ena loma ga ni vanua. Da kari, na kerekere ni noda veiqaravi. Kei na kena nomu ni noda veiqaravi, toka ga e loma ya. Noda qarava toka ga vakavinaka na maliwa ga oqo. Koya e dusia tiko vei keda na inaki vakalou. Meda na nona buli keda. Sega ni mani buli keda sara meda sa laki viavia Kalou se agilosi mada ga. E? Vata kei na nona laini ra, kakua ni da lai vaya. Kemuni saka na turaga kei na marama. Ena nomu sa qo, ena noda lotu, ena lotu vaKarisito raraba i Viti e vuravura. Sa dua na ka na kena vaka e dau vure mai na noda sa via laki Kalou e. Sa via kila na kena vakaraitaki, a vakaraitaka na turaga Tui Mabu na nodra a vakaraitaka tiko na kena yaco mai na dau vure dua. Dua na kena vakaraitaki ya. Na noda sa via laki nanuma sara ga ni da sa tautauvata kei na Kalou. Ia, na ka sa kauta i dusia saka na siga levu nikua ni ituvatuva vakalou. Ni vei keda kece na mai muria na cakacaka ni veiqaravi ka sa solia oti mai na Kalou vei keda, se da were ka vakatokai tiko oqo na lotu, se da were ka vakatokai tiko oqo na vanua, se were ka vakatokai tiko oqo na matanitu, se were cava tale eda cakacaka kina, ka da veiqaravi kina, meda vakataudeitaka tiko na dei ga se na ituvatuva ga vakalou ko sa tu ya. Meda tovolea tiko ga meda vuli, o sa e tamata vinaka. Eda sega ni da mai buli agilosi tiko ena loma ni lotu. Eda mai buli, o sa e tamata vinaka. Kakua ni lako sobu mai, o mai ni mani se lako yani. Toka mai. Turaga, marama vinaka, me rawa ni na qarava vakavinaka na nona itavi. O sara na itavi levu sa mai kacivi kina na turaga na italatala qase. Ko ni toka yani ko toka. Ratou lako mai ko kei Makoi na nomu veiwasewase, me ratou na mai buli, ka sara yani turaga kei na marama vinaka. Sega ni ka dredre. E sa koto kina na itavi duidui eso, koya ka na gadreva tiko me na dau sigi kina na ka sa edaidai. E rua sara tale tiko na lesoni e wiliki vei keda ena mataka nikua. Na italanoa ena ikarua ni Samuela me baleta na gone qo ka o Apisalome. Qo e dua na ivakaraitaki ni kena dredre na cakacaka ni veibuli, ni buli tamata, tamata. Ena vukala e vakatui nei Tevita. E basika kina e dua na gone, kau na via dusia nikua, me da na kakua ni da tovolea me da na buli gone vaka oya. Buli gone ena rawa ni na laki vakavuna na dredre ena loma ni vale. Mada sa oti vaka ni muria tiko na gauna ni vola ni vula. A tekivu kina na ka e baleti Apisalome. A cakacaka ka cakava ko koya me rawa ni qarava kina se me rawata kina na lomana. Sa raica mai ni dua tiko na malumalumu nei nona qase o Tevita, sa raica na nona osooso. Sa ogaoga vakalevu ena veika sa ogaoga kina. Sa lailai na nona veiwekani, veisemati ka veivolekati vata kei ira. Ka sa na tamata me buli tamata vinaka kina. Ka lailai. A mutu mai na ivalu. Levu na ka tale vaka sa lako tiko ya na qase qo ko Tevita. Sa qai raica o koya na sala cava meu cakava me rawa ni na vesuka kina na yalodra qo, me rawa ni na gole mai vei au. Vaka ni na rawa ni vakavulica lesu ena wase 15 beka ni karua ni Samuela e toka kina na itekitekivu qo. Na sala e muria tiko ko Apisalome me rawa kina na lomana. Sa dau raici ira toka ko ira ka ra lako tiko ki na vale vakatui, me ra laki counseling tani beka. Me ra laki talanoa vata kei na tui ni dua na nodra dredre. Na gauna era lesu mai kina ya, na gone qo ko Apisalome sa qai dau tu tavaki ira. Tavaki ira, sa qai dau vosa vei ira vakakamikamica. Sega wale ga ni o koya ga ya me vosa vakakamikamica vei ira. Sa tu tale ga lululu sara kei ira. Reguci ira sara. Ya na sala e nanuma o koya ni sa ra na voleka mai kina, ka sa kaya na tamata ki vua. Me rawa kina ni na rawa kina na matanitu me nona. E dua na gone a susu ga e loma ni vale, sa qai via vakaviritaki tamana. Ena cakacaka vakaqaseqase oya me rawa ni na laki rawata kina na nona inaki. Ka sa lelevu sara ga kina na muri koya. Dua tale tiko vei au na kena wiliki tiko na noda ivola ni vula na macawa oqo. Kevaka e se bera ni so vei kemuni e sa sega tiko na ivola ni vula, e sa wiliki tu ya ena valenivolavola ni volitaki ivola. Na italanoa ka lako tiko mai na macawa oqo sa vukumuni au dina. Me dua na nomuni. Vaka tiko, ko ni na rawa ni na wilika kina, muria kina ko na ka kau vakaraitaka sara tiko qo. E dua na gone susu mai ena dua na loma ni vale, sa mai sasaga tiko ko koya me sa vuaviritaki nona qase. Vaka sara tiko na italanoa ni veivukuli, ni veivakatikori ni Kalou e vakatikori keda ena vanua meda tamusuka yani tamata vinaka tiko ga kina. Turaga, marama vinaka, cauravou, goneyalewa vinaka. Na gone vinaka ena noda vuvale. E so na ka e lako tiko ena noda loma ni vuvale, noda veivakamenemenei beka, sasaga nei vuvale, e rawa ni ra laki moici kina na nodra bula na gone me vakataki so na gone qo me laki ravu lesu. Qeri tamana, cemuri tamana. Lako tale mai ko tamana mai Jerusalemi, sa laki dua tani tale na nona koro. E toka na lesoni ena mataka nikua, lesoni ena mataka nikua, sa laki cava i kea na ivalavala vaqaseqase, a vaka tekivutaki mai na remu, tekivutaki mai na lululu, sa mai cava i kea. Ya na icavacava ni kena e sega ni lakova tiko vinaka na iyalayala o ka sa ni tausi na Kalou. Yalayala i cake ya, na yalayala i ra. Tamusuka yani, sa gone, o sa bibi, bibi yani. Na gone qo. Ia meda raica tiko na veivakatikori, na cakacaka vakaitalatala, na cakacaka vakatuirara, o koya ka da kacivi kina, na cakacaka vakalotu ka da kacivi kina, e noda itavi tiko meda veivakatikori. vakasulu. Sega ni cakacaka rawarawa na vosa vakadodonu. E levu vei keda qo e dau totoka sara. Baleta e dau yaco na vosa, e vosa rawa donu. E so dau via wavoki ke, e yaco beka mai na sitoa mai sa na yaga e donu lesu mai. E sa dau tukuna rawa na ka e via tukuna tiko. E rairai se na buli tonatonaka. E yaga meda na qarauna, meda maroroya na kena ilakolako. Kena ikarua saka, ko na lesoni ena kai iVola i Paula vei Timoci, kena wase 3, sa cavuta toka kina o koya na cakacaka vakaitalatala qase. Na cakacaka vakaitalatala qase, se na kena vosa beka ka tiko ena iVolatabu, e sega beka ni talatala qase, e vaka na bishop, ia na cakacaka vaka dua e raica raraba toka na veika e koto. Sa qai tekivu na qase oqo o Paula ena nona vakasalataki Timoci. Na bolebole ka toka, vakabibitaki toka ena cakacaka vakaitalatala qase. Era dau kumuni, era dau qarava vata na cakacaka. Na bolebole e toka vei keda ena noda iTaukei. Se koya na noda dau cakacaka vata kei na noda dau veisolevaka na veitavi eso. Koya meda qarava. Paula vei Timoci, e cavuta toka kina ko na nona rawa tiko vei Timoci ena dau cakacakataka na loma ni Kalou ena dau veivasokumuni kei na itavi dredre eso o koya me rawa ni na qarava na qase oqo. Ka i koya tiko na iliuliu, na tama sara mada ena mataqali turaga se marama vinaka vakaevei me ra iliuliu. Ena bolebole e bolei Paula tiko, e bolei Timoci tiko kina o Paula. Ena ko ira ka sa na tiko qori, tiko mai Efeso o Timoci, volavola tiko mai ko Paula, qai kaya tiko mai vua, waraki ira vakavinaka toka o ira me ra na digitaki me ra na italatala qase, se me ra tuirara, se me ra lewe ni vanua, lewe ni lotu vinaka. Kauwai tiko vakalevu na qase toka ena veiliutaki. Na veiliutaki ka sa yaco tiko ena loma ni lotu. Cakacaka vakaitalatala, cakacaka ni veiqaravi raraba. Kena ka e kaya tiko o koya, dou na qarauna ko dou na sa digitaki tiko kina itavi oqo, mo dou na tovolea me dou kakua ni vakamelei vakarawarawa. Me kakua ni rawarawa na nodra mele mai ko ira na lewe ni vavakoso lotu vei keda. E sa dau kaya oti eso na qase, ni cakacaka vakaitalatala, via vaka tu na jet. Sa bera ni sa lako mai na qase mai Vigani, sa roboti lagilagi oti na kena itukutuku. Matailalai sara. Sa na qai yaco mai ko koya, sa na qai mai toka. Sa na qai laurai kina toka na qase mai Vigani. Sa na lesu. Sa na qai tu mai. Toka na jet, sa bera ni qai sa ra tu mai na rorogo. Nona sa qai lesu kina, sa rogoca tu mai so tale. Na caka vakaitalatala qase. Ena vosa beka vakavalagi, to be blameless, eh? To be blameless and to be above or beyond reproach. Kakua ni rawarawa ni da vakamelea. Blameless o koya ena kakua ni beitaki vakarawarawa. Dua, ena veika vakayalo. E vola tiko o Paula vei Timoci, Timoci, qarauna sara tiko, eso na qase era na kakua ni beitaki vakarawarawa. Dua, ena veika vakayalo. Rua, ena ka vakavuvale. Tolu, ena veika vakayalo. Va, Ena itovo ni valavala ni bula. E soqona toka mai kina na qase ko Koula, na ka sa vakila ni noda leqa na qase. Na valenivolavola keitou tiko voli kina. Ka na kena dau lako mai. O talatala sa ka me qo me ka. Me keitou cakava se kua. Isa. Sa na dredre sara ga vakatulewa tiko yani ni sa remote control vaka. O raica ga na cava e ganita. Tou cakava. Ia, na ko dou qarauna. Na italatala, na nona kacivi, e sega ni nona itavi qori. Nona itavi na itukutuku vinaka. E kevaka sa via mani advance, tou raica na nona leqa, e sa mani via advance. Ko sa tiko. Qo na leqa sa raica rawa tiko mai ko Paula ki vei Timoci na luvena. Ka vakacava, ka vakavuvale. E ivalavala, e itovo ni bula. Eda sa dau vakalelei ka vakalewai kina. Kaya tiko ko Paula, meda dina na savasava, na matata ni veika eda cakava. Me taucoko tiko, taucoko tiko na noda itovo, tovo i vale, tovo i tuba. To be consistent. Ka cakava voli vale, me basika tale ga i tuba. Levu. O kaya au sega ni sa na qo vei talatala. Vei keda kece ga na lewe ni lotu. Levu vei keda. Toka vei keda eso na double standard. Vaka e yaco tiko ena noda bula sara ga. Sa qai dua tani tiko a ka eda qai volata lotoga. Ia vakadreti Timoci tiko ko Paula, Paula, na cakacaka vakaitalatala qase. There is no double standard. Maroroya na lotu i Jisu Karisito, lotu savasava. Maroroya. Keirau a lesi na imatai ni lesilesi i Kadavu. Lesi talatala. Qara vosa tale tiko. Na ka tabali rogo vei kea na kena ivakavakayagataki. Au sa dau kila tiko vakalalai, ia dau rogoca kena ivakavakayagataki, kea vaka e talei vei au. Mai Yaso. E? Mai Yaso. Dau talatala na sa toka mai dua me sa vaka e bulabula cake mai, na rairai vinaka mai na siga ni kau via vakaraitaka toka. Sa dau kaya tale ni dua. Mai Yaso. Mai vale ka dina. Ni rua tu na ivakarau ni bula. Dua na ivakarau ni bula eda bula voli kina ena veisiga e vale. E dua tale e tiko i tuba. Ka iko sa tiko na lotu Wesele. Lotu Wesele. Lotu maroroya. E tovo. Vakayalo. Bula ni vuvale. Bula ni noda qarava tiko na noda Kalou ena veiyasana kece sara. Sa tu, sa tu na noda wiki vou. Vou sa levu na veika sa veiveisau. Sa toso tale tu mai vosa tale na veiveisau, rotini, na veika vou. Edatou sa mai toka tale ga qo ena vanua se na wasewase qo ko Makoi. E dua na iwasewase ka toka sara toka ga ena loma ni vanua ka tubu tiko kina na veika kece ga. E ka, era kaya tiko na kena tau, ko mai na wavu, mai Naikava ka lako mai, me yaco ki na wavu, toka qo mai Naikaciwa. E a na growth area levu duadua tiko e Viti qo. Loma donu ko tale toka ko Makoi. Sa qai tolu tiko na nodatou tabacakacaka. Au sega ni vakabauta ni rawa ni na va, rawa ni na lima. Na toso ni lewe ni vanua, o koya sa toso mai. Ni sa na toso mai ya, e sa na toso vata mai kei na kena itavi. Toso vata mai kei na kena bolebole. Levu, tau saka e turaga se tamata vinaka ena lako mai, e levu saka. E levu tale ga. Ena lako mai kea me via vakavola na sau vakavolivoli ga. Sa tiko, eda tiko ena dua ni wasewase. Ka na bolei keda tiko ena tubu ni lewe ni vanua. e Viti edaidai. A lako tiko na veitalanoa ni nomudou vakawasewase. Au dau a kila ni a levu na kena vosa. Au i Matau, au mai Bure, au tale ga mai Biu. Kemudou vakavinavinakataka tiko na cakacaka loloma ni Kalou, koya ka vakavotuya kina me dua na ka vakavinavinaka ni wasewase ni dau eke. Sa dua na wasewase ni kena vakatiko. Na rawa ni dua na dua ni dua ni sini. Na rawa ni qaravi kina vakavinaka na vakasama. Ni da sa dabe ga vakavinaka vakaiwasewase, se koya na veiqaravi ena vakavinakataki kina na ilakolako ni lotu Wesele. Ni dua tu ga ka sa dredre sara. Talatala sa tara ga e sega soti ni kaukamea sara. Ena rawa ni na qarava vakavinaka na veitavi lalai eso e tu ka dau vinakata mai na lewe ni ivavakoso. Sa noqu masu tiko kina, ni dou sa mai vakatiko nikua na nomudou talatala qase. Sa na tekivu oqo e dua na ilakolako vinaka me toso e dei. Na noda Viti vou sa toso sara tu oqo. Kena itabagone era sa tiko oqo. Kila na talatala qase. Kila ni dau levu na nomu tauri ira na itabagone na nomuni veiwasewase. Ni tauri ira na itabagone, o ira na ilavo vou ni noda vanua ni siga. Era maroroi, era rawa ni ra veisosomitaki vinaka mai ena veigauna ra sa noqu. Cava tiko na noda takete, cava tiko na ituvatuva, na wasewase, au sa kila tiko na qase. Na noqu masu, se cava na ka dou na taketetaka tiko, mo ko dou qarauna na veiliutaki mera turaga, mera marama vinaka ena ilakolako. Au sega ni vakabekataka na noda na talatala qase. Sa vakadinadinataka mai loma ni va na iwasewase, se tolu na iwasewase, na nodra dau tuvatuva ka ena veika era, io, sureta tiko na veisureti, sa na veitokoni, me vaka ga na noda vosa ni yalayala, ko ni sa na kauta muri na kena pepa. Ni yaco vinaka, ni lai vakawilika tu na cava ni a tukuna nikua, na ika15 ni siga ni Fepueri, ena vuku ni nodra na talatala qase. Kakua ni oti na lotu oqo, sa muri na talatala qase. Ena maroroi vakacava na gauna vou oqo? Eda na maroroi vakacava na gauna vou oqo? Kei na veika vovou, na vanua vou, ka vovou eda sa tiko kina. Na loma ni lotu, ena loma ni veiqaravi duidui tale eso. Maroroi vakacava? Dua na turaga kilai na noda vanua o Siotubau. A volavola tiko sa na Siotubau, a volavola tiko ena dua na nodra ivola. Ka qai lavetaka tiko mai kina o koya e dua na ivola se dua na quotation mai vua e dua na turaga, judge se turaga ni lewa kilai ena vuravura. Kila ni turaga oqo o Lord Daniels, turaga ni Peritania. E kaya toka kina ko Lord Daniels ena nona ivola ya meu vakadewataka. Ena kila vakacava na tamata na ka e dodonu? Ena kila vakacava na tamata na ka e dodonu? Justice. E sega ni na vure mai kevaka e sa levu na nona kila ka. Sega ni na basika mai ke sa veitaqataqai na nona koroi. Ia ena basika ga mai na kena sa vakataucokotaki na yalo me tamata vinaka kina o koya a qarava tiko. Taucokotaki na yalo me rawa ni na tamata vinaka kina o koya a qarava tiko. E kaya tale o koya, na lotu e vanua e maroroi tu kina na veika kece me baleta na yalo. Maroroi tu ena loma ni lotu ya. Na ka vakayalo maroroi vakavinaka sara tu ga kina Ko na ka qo ka na dodonu, na dina, vata kei na savasava. Marau kei vakavinavinaka tiko ena noda ka vakayalo. Na lawa, ka koya, na lawa e sega soti sara ni ko koya na dodonu. Sega ni dodonu na lawa. Na lawa e ivakaraitaki ga ni dodonu. E rawa ni buli e dua na lawa na cala tu. E so na lawa ko da sa da raica ni so tu qo e cala. It's not based on justice. Sa da tinia toka na qase qo. Ke sa yali ga na lotu, sa na yali tale ga na dina, na savasava vata kei na dodonu qo. Ke sa yali na lotu, sa na yali tale ga na dodonu, na dina, na savasava, o koya ka na maroroi keda. Viti, o vuravura, na koi, na kena veitabatamata. Kemuni saka na wekaqu, da mai lotu vata tiko qoka ena noda mai via oti kora na turaga na italatala qase. Sa noqu masu ena siga nikua, kemuni saka na turaga na italatala qase, kevaka e dua na ka mo ni na vaqara tiko ena nomuni veiqaravi vakaitalatala qase, vaqara na dodonu. Na dodonu ga, na dina ga, na savasava ga ena qai veisereki tiko na ilakolako. Ena gauna ga ena davo cala kina, na davo veve kina na noda ilakolako, se vakacava na ka ena qai kaya mai na kena lawa ka da bulia, ena dredre na ilakolako. Kemuni na lotu Wesele, na gauna sa oti qo, tiko mai Navuso. Tou sa laki tekivu vakatavara tiko kina na cakacaka ni kena buli vakaoti na noda lawa. Constitution me na qai vakadeitaki na Constitution. Kei na national plan. Sa caka kece tiko mai Navuso na macawa sa oti qo. E caka tiko ga ena siga Vakaraubuka. Na ka e vaqara tiko na lotu Wesele ena loma ni nona buli lawa na yavutu ni lotu Wesele, na davo toka i kea na dodonu vakalou. Se koya ga na ka au via cavuta tiko na mataka nikua ena cakacaka vakaitalatala qase. Ni vakasaqara tiko ga na dodonu vakalou. Era na vakacegui kina vakavinaka sara ko ira na nomuni lewe ni vavakoso. Ni da vakatulewa ena dua na lewa e veve toka vakalailai, qai takela tale yani. Eda na raica ga ni na vesuki keda tiko ga mai. Sa davo ga na lewa, davo tu na lewa dodonu, vakasaqara na dodonu ni Kalou, au sega ni na vakayagataka ni na vakabasikati na wasewase vinaka qo vakamakoi ena nomuni gauna. Sa ikavilevu ni tekivu ni lotu ena maroroi tiko na dina, na dodonu qo. Lotu sa tekivu ena nona vakasaga tiko yani na veitikina eso e rawa ni na maroroi kina qo. Na veivukati ni lotu, veivukati, talanoa. Sa dua ga na ka sa tou via vakadinadinataka toka ga. Edatou na vaqara tiko ga na dodonu ni Kalou. Se cava eda na vakatotogani keda mai kina vuravura, se da lai biligi keda sara, se da via kau laivi sara ga ena mata ni ka vakalawa e Viti. Vakasaqara tiko na dodonu. Na dodonu ga ya ena maroroi keda. Ni sa na wekaqu, turaga kei marama. Dodonu, tiko vei, sa kaya, tiko ga ena liga i koya ga sa kacivi keda. E tiko ga ena liga ga ni Kalou. Kalou bula, Jiova na Dauniveivuli, na Kalou Jisu Karisito, na Kalou ni Yalo Tabu. Eda sa da vakasaqara ga me sa vakadeitaki na lewe tolu vakalou ena noda bula. Na cava ena basika mai? Ena basika kina na veilomani, ena basika kina na veirogorogoci. Ni nanuma tiko na wekaqu, turaga na italatala qase, kemudrau na italatala. Kemuni kece sara na ivavakoso lotu. Ni nanuma, na lotu na imamaroroi ni dodonu. E sa sega ni maroroi rawa na dodonu na Kalou, na lotu. Sa oti. Sega ni maroroi rawa na lawa, sega ni maroroi rawa. Na lotu na imamaroroi ni dodonu. So ka ga. maroroya tiko ena gauna oqo. Sa noqu masu ni na veitokoni vua na noda italatala qase ena noda na sasaga tiko, eda na maroroya na lotu i Jisu. Na kena maroroi na dodonu vakalou e vakayacori ena noda gauna ni veivinakati ena wasewase oqo ko Makoi kei na noda lotu Wesele ena noda Viti eda sa tiko kina ena gauna oqo. Sa dua na noda masu. Vinaka vakalevu na Kalou ni nomuni kaciva tiko ga na lotu Wesele. Vakananumi keimami tiko ena veigauna ke sa dau lako tani mai ena neimami vakasama, mai na kena vaqarai na dodonu, kena vakasaqarai na dina, kena vakasaqarai na savasava. Keimami vakacegu tu na Kalou, ni a sa ukutaka oti na nomuni lotu, ka ko ni sa biuta me sa kena imamalu kei ni veika oqo. Ni tokoni keimami ena veimatoka lalai ni veiqaravi keimami sa dau veiqaravi kina, se keimami dau qiri tani ni lotu, dau sasaga, se cava ga keimami qarava, se keimami talatala qase. Keimami sa vaqara tiko kina na nomuni savasava, na nomuni dodonu. Oqo sa neimami masu, sa vakacabori ga ena yaca i Jisu neimami Turaga.